Reaksi bule pertama kali dengar suara aneh di Indonesia. Wait a minute. Who are you? Bule bernama Mata sedang berlibur di Bali. Dia terheran mendengar suara yang belum pernah ia dengar sebelumnya. Serangga ini dikenal karena suara nyanyiannya yang khas, yang dihasilkan oleh getaran membran di perut mereka, yang disebut timbals. What? You guys hear this? I have never heard this sound in my life. It sounds like an alarm. It sounds fake. I have no idea what kind of animal this. Kalau di tempatmu, apa nama serangga ini? Komen ya. Okay.